Salom. Poros madihita saluna. Dihamu amanami inanami ruas ni huriata. Sentosa atas nama Prahlado di pasar Tami Tuhamuna. Selamat datang ma di Garejata. Terlumobi dihamu amanami nanami nang napusobulung. Naudope marminggu di Garejaon. Toktongu pasar Tami Tuhamuna. Selamat datang ma di Hamuna. Rak mahita beribadah di Arianon memuji do pasangan petuhata atong tapahoho ma martangyang maju hita di bawah surhata asanggiat buha roha do pikirata asaroto di perbadia tu hita. Amin. Atong tamulai ma Maride mahita sian nomor 22 ayat sada 2 Amio
Mar hite-hite gorni de bata ama, dohot gorni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni to di perbadia na tu mapalangi do tanoon. Amen. Ai ibana hapatian jala permulaan nina sana adong, natamado ibana di na tinogihon na torok anak tu hasangapon padenggan hun sun iduk ni hangulun nasida mar hite-hite haporsuhon. Haleluya. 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 Martang yang mahita ale Tuhan di bata amanami na di banwa gijang asima roham di hami halak nagaleon di dahodo nagogo do musunami setalu do hami di bayan alani hagaleon nami di baheni hupangido hami tuho saya pergugui jala pamonang mahami maralohun musui marhite-hite panaonon ni anak hahulang ni roham Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hudul mamu. Taparadi Madeta senomor 125 ayat 35. Saya sitong doa tanah natino na ulnai atipe asirohana dan pauba ulnai sayoloi Tatangi honma pati di debata di minggu sadarion ima sian pati peduahon doh lapatanna. Pati peduahon dang jadi ganaonmu jalan dang jadi sumanonmu manang ahana di banua gijang doh na di banua tongaon rodi na di bagasan aik na di torun di tano yanggo tunggabi si sobaon manang sioloan. Dia do lapatan i oddo. Ikut deha biari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana asa andang jadi iba marsoba tu sobaon manang tu gana-ganaan mangido hangeduan siani jala dang jadi oloan begu manang ulpahan ni hadatuon jala dang jadi pos roha di ugasan hahomitan atong rak mangido gogo mahita tu adupan di bata obar tu patik ne ale tu hak di bata saya perguli mahami manggunakan obar tu patik ne. Amin. Taparadi detes nomor 260 ayat 1.4. Holanda sedoh bandong aku o iba napasona kona ikon say totok tiyo
do totong aporusaku artado otamodo aki nantoni kunampe pamataku upasang hati tangan naik upasang hati tangan naik. Tatopo tima dusat tenagurangi diadupan di debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Na punguru hami di jolom martang yang tuho. Ndada mangasahon hati koran nami. Na mangasahon asini roham nagudangido. Saya sima roham mida sadok bangsomi. Saya sama dosa nami saluhukna. Saya sungguli marohanami asamuba rohado pangalahonami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu kami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosatta. Molo tu adong manang ise namar dosa, adong do pangondiatta diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosatta. Alai indada holat taringot tu dosatta. Do taringot tu dosa ni salu portibion. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Taparade deta nomor 452 ayat 1-2.
Atani de bata nagabe epistel di mingguta sadarion tersurat di pesalmen sia pulusia ayat sada sahat rodisia. Tajaha marsikat soring puji-pujian tu Jehovah. Jehovah do raja aka hitirma aka bangso marhabang sahon herobim ibana kumuttal matanoon. Pengamno Jehovah di Sion, jalatimino di mana di akta bangso. Pujian nasida masugot guarmu natibul jalan nasokal nabadia do ibana. Patibul hamu ma Jehovah di batattai jalan marsinggang mahmu tujolo ni sidi region ni patna nabadia do ibana. Di bagasan obun namar si jongjong ibana makatai tu nasida di rado nasida do akka panedangin nai dohot pati nani lehon nai tu nasida. Saya patibul hamuma Jehovah di batatai jalan marsinggang mahamu di dulukna nabadiai ai nabadia do Jehovah di batatta. Ido sahatna martua do kana tumangion hatan di bata jalan opiopsa. Amin. Mari dihita sian nomor 120 ayat sada tulu. Yesus na jani urea na pose yana vadia tosuka sumaon sa
Tidakkon ma hapersiautai songon na hina tidakkon ni dong atas hapersiaon di saduk pertibion rak mahita mandok. Au persia di depan Jehovah, ido ang parguguna sa tudusan, nato palang dotan. Au persia Yesus Kristus, anak kita Jehovah na sedai, ini mati manusia Maria, nagabe sa turbadia, an dorang saubuan. Ido tuata, nato marrebernit, di bangunan status, manglati pada terlibat di hadapan sinang. Na tua turun tanam, namla mengudi rai petuhon, namanai itu surgo, lawan nulis siam Jehovah, namanai paraguna susuni, Isima ibana maksud tenau, mau honglat nama mulu namade, au persia tuan berbaria. jalaro sara huria baria, huria tapana Kristen kenapa dia, do kesain dosa. Do diatai nama dok, melalui usul dari nyala nama mati. Do yang bernas sudah. Amin. Tapi gema titing nama sa di mingguta sadarion. Shalom, oras madihita saluhutna, dihamu amanami inanami titing namasa dohot nanaing si pamasauta di bagasan mingguon dohot minggu nanaing ro, ima titing ni HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda di minggu estomihi tanggal 10 Februari 2020 topik minggu Yesus Raja Nasangap Nabadia. Titing na parjolo ima taringot tu partangyangan sektor dimulai mingguon mula tama partangyangan sektor-sektor di bagas ni ruat stabe songon nong diaturhon ni huriata songonon ma titingta. Di hari Selasa tanggal 21 Februari 2020 tolu di Patupa partangyangan sektor di sektor tolu di bagas ni keluarga RL Sihotang Boru Sijabat di sektor pitu di bagas ni keluarga Sintua S Aritonang Boru Siagian dohot di sektor walu di bagas ni keluarga S Limbong Boru Sitanggang. Di hari Rabu tanggal 22 Februari 2020 tolu partangyangan sektor di sektor sada di bagas ni keluarga R Siahaan Boru Siregar di sektor 2 di bagas ni keluarga F Pasaribu Sintua Boru Nainggolan dohot di sektor onom di bagas ni keluarga Sintua R Sinaga Boru Sitohang alamat Boima Taida di titing ni Huriata. Napaduahon, namarulang tahun, hobar tu data namasuk tu Huriata, torop ni ruas namarulang tahun di bagasan samingguon, godangna 20 sia halak, hata ni debata imanatar surat di pesalmin 86 ayat 12, songonon madidok disi, asa hupuji ho ale Tuhan debataku, sian nasa rohaku, jalahu pasangap goarmu, saya saleleng ni lelengna. Tusude ruas ni Huriata namarulang tahun, hupasahat hamima selamat ulang tahun, panjang umur, debatama nama dongani huhut nama masu-masu. Napatuluhon, jemaat baru, mamuka sadarion, gabe ruas ni Huriata ma ima keluarga, hasitongan sitanggang, inang Yeni Octavia, Boru Pandiangan, Rosian Huria HKBP Immanuel, Resort Medan, Patupak Distrik 10 Medan Aceh, Maringanan di Jalan M Said,
Gang Polewali RT 30 masuk sektor 2. Jala dipangido hami ma ditikion molo tung marminggu nasida asa jongjong mana sida di hudulanna songon na patadahon turuasta. Jongjong mahamu. Nyam mana sida gabe ruas nadenggan ma di Huriaton Moleate. Silakan duduk. Jemaat pindah napapaton mamuka sadarion pindah Huriama Erwin Halamuan Pakpahan pindah Tuhuria GPIB Ebenezer Samarinda Maringanan di Jalan Pramuka 1 nomor 60 RT 006 Sempaja Selatan masuk sektor opat. Napalimahon warta pernikahan Parjolo dohot paduahon naing majalo pasu-pasu perbagason ma Hans Atanta Ginting anak ni amata Dr. Randus G. Ginting tubuh ni inata Insinyur B. Borusirait ruas ni Huria GBKP Majelis Runggun Medan Putri Klasis Medan Kuta Jurung Maringanan di Jalan Karya Gang Masjid nomor 9 LK 10 Karang Berombak Medan Barat dohot Orwana Wulandari Borusirait Boruni Amata Situa B Sirait Tubuni Inata R Boru Tampu Bolon ruas ni Huriata HKBP Sangata Resort Sangata Maringanan di Bukit Panorama Sangata pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 25 Februari 2020 Maringanan di Huria HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda masuk pukul siawita. Napaonopon sintua pensiun sadarion tapatu pado acara paborhaton situa pensiun imatu amang situa sondang lumban raja sintua sian sektor tolu acara di patu padung sidung pelean paduahon songon hamuliateota di pakabasion ni amang sintua es lumban raja saleleng mangula pertohonan perhaladonnya sida di Huriata HKBP Sentosa tapatu pado papunguhon pelean tali asih di permingguan manogot arian dohot potari dung sidung permingguanon di patu pado acara pelean tali asih di patu pado ramah tamah dan makan bersama di gedung Sopo Godang utusan nama dohoti acara ramah tamahi ima sude parhalado dohot keluarga calon sintua dohot keluarga 2 halak utusan sian ganup sektor 2 halak utusan sian ganup kategorial 5 halak sian anggota punguan prokantor dohot organis dohot 4 halak sian tim multimedia napapituhon fotokopi warta jemaat dan laporan keuangan hobar tuha putusan di rapot ni Huriata mamuka minggu sadarion fotokopi warta jemaat dohot laporan parhepengon ni Huriata di pasohot napawaluhon syukuran bona tahun distrik di hari Senin tanggal 20 Februari 2023 pukul 9 WITA sampai dengan selesai di Patupa acara syukuran bona tahun HKBP distrik 27 Borneo Maringanan di HKBP Sangata utusan sian Huriata mandohoti bona tahun ima panggula nagok tiki napasiahon undangan bona tahun perempuan HKBP distrik 27 Borneo di hari Jumat tanggal 24 Februari 2020 pukul 10 WITA sampai dengan selesai di Patupa bona tahun perempuan HKBP distrik 27 Borneo Maringanan di gazebo keluarga Hasim Morakir Borusiahaan di Jalan Proklamasi Manggar TPA Manggar Balikpapan napasapuluhon kegiatan kategorial mamuka sian minggu sadarion kegiatan kategorial aktif songon nasomal pinangidohon me tuganup kategorial asa madohoti PHD dohot latihan kor hobar tu jadwal naung ditotopon pasapul sadahon katiki sasi sidi mamuka minggu sadarion tanggal 10 Februari 2020
pukul 15.30 wita KT Kisah Sisidi HKBP Sentosa aktif songon nasomal. Pinangidohon ma tuganu perguru malua asama dohoti KT Kisah Sisidi. 12 latihan musik dan dirjen. Bagi jemaat yang berminat untuk ikut serta dalam kegiatan latihan musik, organ dan latihan dirjen kor dapat mendaftarkan diri ke tim seksi musik HKBP Sentosa. 10 tolu. Daftar penyewaan gedung, jadwal organis dohot prokantor, dohot titing parhepengon boi taida di lembaran titing naung diser di Hitaganup di pasu-pasu tuhata ma huriata. Songonima titing nama sadohot nanay si pamasaon di bagasan saminggon. Marsada hita di bagasan tangyang. Dipuji di pasangap hami maguarmu ale Tuhan di bagasan tikeon. Alamak kilala dohami di saluhut dengan basa dohot asini roham. Didongani hado hami ale Tuhan sian akalaka na ngulaon nami. Di papungo asini roham hami ale Tuhan di bagas joroon. Lau pasahaton diri nami. Makalau mau liatehon dengan basa dohot asini roham nau kujalo hami di ganup tiki. Alani ale Tuhan. Mian ma todimi di bagasan rohani hami namian di bagas joromon. Asa hupasahat hami ma pujian nami dohot tangyang nami. Marhite-hite asi dohot holong ni rohami. Asa saluhut nai gabi pujian dohot las ni roha di hadapanmu. Ale debata nami. Mangido hami tu hadapanmi. Di nama muka pertanyaan sektor di mingguan ale Tuhan. Homa ale Tuhan nama buka roha dohot pikiran nami ruas. Asa merbalgani roha hami ale Tuhan majakon pertanyaan ni di ganup pari. Asa siap hami ale Tuhan majalo akka sektor nami ale Tuhan di bagasan asi dohot holong ni roham. Alani ale Tuhan nami tutuki ma roha nami saluhutna. Dia kahami nama dong tikina ale Tuhan. Nalahu madohoti pertangyangan keluarga i. Dongani hami ale Tuhan. Jala patau hami ale Tuhan. Asa totok kami madok mauliate dua adopan mi. Molotung adong ale Tuhan ruasmi. Nasoboi ro rap martangyang hami ale Tuhan di kebaktian keluarga. Alani akka ulaon ale Tuhan. Totong hami ale Tuhan pasu-pasu. Jala totong ale Tuhan saluhutna ale Tuhan. Dongani hami di bagasan pernguluan nami. Jala makamulai teon saluhut dengan bahasa dohot asin rohami. Tuhan debata nami. Mangido hami tua adopan mi. Ima ale Tuhan di ruas namar ulang tahun di bagasan samingguon mole ate madiho ale di batanami nunga didongani ho nasida sahat di tikion anggiat ma ale Tuhan totong nasida di bagasan hai pason jala sanggiat ma ale Tuhan maka maleteon sude dengan basa dohot asin roham pasu-pasu nasida ale Tuhan marhite-hite aka ulaon di tangan nasida. Jala totong maka mulai tehon saluhut dengan basa di parnguluan. Ale Tuhan di bata nami. Suang songoni mang ale Tuhan. Jemaat na baru dohot na pida. Pos rohanami ale Tuhan. Manang di dia pe anggota jemaaton ale Tuhan beribadah. Baik di gerejaon. Baik pida nasida sian bagas gerejaon menuju tujuan nasida di ngananna. Bain manasida ale Tuhan gabe ruas na boy mangihuton aka aturan-aturan jala ruas na ringgas ale Tuhan jala makamali teon saluhut dengan basa dohot asin roham pasu-pasu nasida ale Tuhan asa totong nasida ale Tuhan boy makamuli tehon dengan basa dohot asin rohami ale debata nami di bagasan tikion mangidohami tua depanmu ima ruas nanaing majalo pasu-pasuon marhite-hite sian naposomi anakon nami Hans Atanta Ginting dohot oroan ngaulan dari boru sirait Tuhan rohami tua depanmu pasahaton ya anakon namion ale Tuhan
asa terbentuk jadi keluarga Sitiruon nahot nasida ale Tuhan maka porsiahon hatami jala membentuk rumah tangga na kuat ale Tuhan jala rumah tangga Sitiruon alani direncana nasida di hari Sabtuon ale Tuhan di saluhut keluarga na mempersiapkan diri dongani nasida ale Tuhan pargogoi nasida ale Tuhan lehon sadani roha di nasida jala patau nasida maka mulai teon saluhut dengan bahasa dohot asin rohami asa merdalan ma ale Tuhan rencana ni keluarga on di bagasan las ni roha dohot nasian hoi ale Tuhan nami suang songonido ale Tuhan di dongan nami perhalado ditikion ale Tuhan amang sintua lumban raja naung pensiun sian perhaladoon di huriaon ale Tuhan Tuhan humale tehon hami ma hagogoon na dilihon ho tu amanamion sahat do diula tohonon mi sahat tu pensiun alani ale Tuhan dang nama sohot ale Tuhan pelayanan ni amang namion alai totong do nasida gabe perhalado di pernguluan alani lehon ma ale Tuhan totong hahipason dohot gajang ni umur asa totong marhaladoi amanamion di pernguluan nasida siong songonima ale Tuhan di inanami nyonya sintua lumban raja naritikion ale Tuhan di bagasan persahiton ale Tuhan asi rohami manguda mangido tu adopan mi lehon ale Tuhan hagugoon dohot hahipason tu inanamion lehon hamalumon ale Tuhan asa anggiat boy inanamion ale Tuhan mangula songon nasailaon hupasahat hami ma ale Tuhan keluarga on tutanganmu asa totong nasida ale Tuhan maka malatihon dengan bahasa dohot asin rohami ale Tuhan di batanami di bona tahun nanaing dilaksanahon di distrik Borneo 27 on ale Tuhan ima hari Senin di Sangata hupasahat hami ma totong ale Tuhan asa totong ma merdalan di bagasan hadingganon jala pendeta yang full timer atau pelayan full timer Tuhan nama dohoti dongani nasida ale Tuhan dinaborhat sahat tunamulak anggiat ma di bagasan hahipason nasida suang songonima ale Tuhan mangidu hami tua dopan mi molotung adong ale Tuhan ditikion nasohuboto hami jemaatmu na di bagasan persahiton manang di bagasan parukilon Tuhan rohami mangido tua dopan mi homa nama masu-masu saluhutna pargogoi nasida ale Tuhan asa totong ale Tuhan nasida mergogo madok mauleate tua dopan mi secara khusus Tuhan mertangiang hami Tuhan nakon nami bless pasaribu na berencana untuk melanjutkan penyembuhan na dia dopan nas ditikion ale Tuhan ahape rencana ni keluargaon ale Tuhan homa totong nama pergogoihon dongani nasida ale Tuhan lehon akatiuri pikiran jala lehon ma hobar na diperluan nasida ale Tuhan asa boy nasida maka mulai tehon dengan bahasa dohot asin roham dongani nasida ale Tuhan jala pergogoy dinaborhat manang sahat tunamulak pos rohanami ale Tuhan di anak nami bless mulak sian pengobatan madapot hamalumon mulai ate madiho ale Tuhan nami suang songonima ale Tuhan di program ni Huria HKBP Sentosa ale Tuhan gok program ni Huriaon atau ale Tuhan di bagasan sataunon upasahat hami masa luhut nai di bagasan tanganmu asa homa na mangajari jalamat perguihon sude perhalado dohot akar ruasmi asa saluhutna boy merdalan di bagasan lomo ni rohani di bata Tuhan Yesus mangido hami tua dopanmu tokin nai ale Tuhan nang bigion nami mahatam na badiay marhite-hite na pinasahat ni naposomi Tuhan lehon bisuk na siyan hoy jala mian ma todimi di bagasan amanami na pasahaton baritami asa sahat ma hatami di bagasan hasitongan
dohot damai nasian hoi. Suang songoni mahami ali Tuhan naro di bagasan tikion totong ma ali Tuhan todimi namian di bagasan hami. Jala pergugui hami ali Tuhan dinalahong mangulahon hobar tu hatam nanaing si pasahaton ni naposomi di pernguluan nami. Mole ate madiho ali Tuhan. Disa luhut pangiduan nami di tikion. Mangido hami gok asi dohot las ni roha. Uloy ma pangiduan nami on ali Tuhan hobar tuluman rohami. Sesama dosa dohot pangalasyon nami ali Tuhan. Asa tamahami ro mangidi tua depan mi. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Martangiang hami tuho. Amin. Tabara Redita yang nomor 232 ayat sada dudukna hukma ta pasat peliata. Dung roh Jesus patar matua gogona sude holong nadia ibana posa maporusani umate peiba sonang rohai. Dung roh Jesus matua sude napos rohai sonang dosude solo belono amian disi sude domangolu ditogu tusi. Benit pero manusa tua iluku pero tumarsak doa nangganggu rohaku Jesus dia ibana gogoku madua doa. Patar
juri. Dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramuti ya kate-ate, dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Sian hata ni debata barita nauli nagabi jamita minggu sadarion na tersurat di 2 Petrus bidusada mamukasian ayat 10 sahat rodi ayat 20 sada. Hujahama di tengah-tengah songonon ma didok disi. Aidada huihutok kami katuri-turian na pinikir ni nabisuk di nahupabotohok kami tuhamu hagugoon dohot haroron itu hatta Yesus Kristus tung diida matanami do hatongamon nai. Ay dijalo do hamuliaun dohot hasangapon siya debata ama dinamasa tuibana siyan hasangapon natongami suaraon odo anakku haholongan ni rohakku nalomodo rohakku di ibana ima suara nahubigi hami rosian banua gijangi ujurap hami dohot ibana didolok nabadiai. Jadi lamhot maatong hata panurirangoni di hami. Jala tama marsitio pantusi mahamu. Songon natupalito na marsinodang diinganan na hulum. Pai matarida si lubalang ngari i. Jala bicar sibuan hatiuron di bagasan rohamuna. On maparjolo botohamu. Dang dapot hatorangan ninasa panurirangon na tersurat anggosian rohani jolma. Aidang dung siatahi ni jolma haroroan ni panurirangon. Alai tinugihon nito di perbadia do ubahin namar suara ka jolma disuruh debata. Disido yanggo sahakna. Salom. Damang dainang sadarion guarni mingguta estomihi. Lapatanna Jehovah do partanobatoan. Allah adalah sebagai benteng pertahanan. Nanang dohonon ni minggodo tuhita asa Tuhan Yesus nagabi partanobatoan na tugu. Saluhut haproseaon marujahan tuguarna. Jala di bagasan Yesus tarida jala patar horong ni rohani debata. Naroi bana tu portibion manadikon hasangapon na. Ro tu haleaun ni portibion. Asa jol manaleai boy marnapunahon hamuliaun hasangapon ni debata nabadiai. Jala marhite-hite pakokopna pola ikon mate tarsilang ibana laho manubus kajolma pardosa sian gonggoman ni dosa hahulomon duhut huason ni sibulis asa marhite pakokopon nai naungmonang ibana mate jalamulak mangulu patuduhon na margogoro debata manaluhon nasa huaso hajahato di portibion saat ro dihahulo mo ni nang tuhamatiani asa marhite hayon nay akan na proseya di gowarna na badiay jupahita hahiyon na saliring nililing na asa marhite hagugoon ni debata marhite gowarna na sumurungi na badiay totu di basa-basahon matuibana asa marhite ibana sudiak ka jolma mengaku ibana adalah Tuhan dan juru selamat. Jalanan satot marsobba tu ibana. Ima panidangion ni hata ni debata tarlumobi diturpuk jamitaon akadamang dainang Apostol Petrus. Pasahaton tu akahuria na parjoloi supaya jangan ragu-ragu di dalam iman percayanya.
Memang latar belakangnya la martaba perbinotoan di jolmai. Totu la marujah hama jolmai tuakka perbinotoani tuha majuoni. Toho pada saat itu golongan gnostisisme yang mengandalkan pikiran, pengetahuan untuk memahami iman manang agama itu. Gabe semakin buram, semakin tidak ada ahado warni kepastian di jolmai taringut tu Yesus Kristus. Bahkan adong madokon turi-turiad doi. Sebab bagi sebagian orang Yesus Kristus seolah hanya sebagai cerita lama. Yesus Kristus hanya sebagai sejarah dalam perjalanan dunia ini. Jolma doi, daktohoi, sipalua. Bahkan ada orang yang meragukan bahwa dia tidak benar datang untuk kedua kalinya. Jala bahkan daktohoi bana na tarsilangi. Daktohoi bana na hehe. Ima aka beberapa ajaran-ajaran yang palsu pada saat itu. Sekalipun jauh sebelum Yesus mengalami penderitaan, kematian dan kebangkitannya, ngaditonahun itu kasih seana bahwa akan ada nabi-nabi palsu yang akan mengkaburkan haporseaun nyaka jolmai tu debata marite Yesus Kristus. Alania kadonga sa haporseaun totu mulai dok minggu estomihi Jahoba partanobatoan dalam berbagai persoalan di tonga-tonga ni Portibion, termasuk laho mengakui maka tidakon Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Macegudang do akaparaloan. Bahkan tokoh-tokoh gereja, bapak-bapak gereja, kekristenan itu identik dengan peperangan. Bukan peperangan secara fisik, alai peperangan secara rohani. Manaluhon aka pangotak ni Portibion laho mengkaburkan haporseaun ni halak Kristen. Akadonga sa haporseaun bahkan rasa hatu sadarion boydura di beberapa orang di berbagai daerah kekristenan itu semakin luntur. Hakristenoni mulai kabur. Ngagudang jol manaragu taringot tu hadirion ni Yesus Kristus. Alai onma naneng dohonon ni minggu sadarion. Tetaplah di dalam Tuhan. Terus marsiajar di ngolutta. Jala merasakan kehadiran kuasa ni debata di ngolutta ganuk marsada-sada. Banyak orang yang memberitakan tentang Yesus Kristus. Apostel Petrus di son sahirana diraguhod do apostolonna. Idu bahen tegasi bana madokon dang turi-turian taringot tu Yesus. Takas do widahami. Takas do berek kami. Saat dia mengajar, saat dia memberi tanda-tanda mujizat, menyembuhkan orang sakit, bahkan menghidupkan orang mati sekalipun, meredakan taupan dan lain sebagainya. Bahkan terakhir saat mereka ingin berpisah, di mana Yesus terangkat ke sorga, di sido dibegina sida suarai nama dokon odo anak haholongan ni rohakku. Artinya mereka tidak hanya mendengar tapi melihat bahwa Yesus itu benar-benar sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Alnya kadonga sa haporseaun lasongonima tuhuria na berkembang baik di abad pertama dan seterusnya hingga di era digital nuaingon. Sebagai orang Kristen
tuhita akadonga saha porsiaun parhaladu do ruas ni huria na mengalami berbagai hidup suka duka dalam mengikuti Kristus sebagai Kristen di tonga-tonga ni padal ningoluta gudang do katantangata secara pribadi, keluarga, komunitas di tonga niulaun bodoh halak Kristen tidak diperhitungkan di berbagai daerah. Bodoh halak Kristen dang disangko kehadiranna. Alai taingot mah Allah berkuasa. Toddi porbadia do nama jauhita Tuhan Kristenoni. Toddi porbadia do na manggohi rohatta maka porsiai ibana. Termasuk sadarion. Toddi porbadia do nama jauhita rotu parmingguanon. Amin. Lapatanna bukan hanya ritual, tradisi hakristenoni. Alai memang benar-benar kita sadari pajowotai ise doau, ise dohita rumah tanggata. Terima kasih jemaat yang baru tambah hari ini. Unang holan persahalian romar minggu. Saya menyampaikan kepada teman-teman parhaladu. Muladong ruas na tabba isuru majongjong. Ihudulan nai asa ditadda. Ala salilingon adong na baru masuk tu huriaun. Holad ditikting do tarbigi. Ale jolmana dak terida. Hakristenotai ikon lebih merdai. Ay disuruh dohita gabi sira. Asa ditadda hita. Memang dang murah gabi Kristen. Ale gudang do Kristen KTP. Kristen tanpa pertobatan. Idubain idu hatan detai Kristen nau HP utodong dalan hamaguani. Kristen yang hanya sebatas pengakuan tetapi tidak melakukan. Hidup bahing gudang dojol mamadok au porsia di debata ama. Au porsia di Yesus Kristus. Au porsia di Tod di porbadia. Ale ketika datang penderitaan, ketika datang pergumulan, ketika datang persoalan, mangicurut doibana bahkan tidak mau mengakui dia sebagai orang Kristen. Gudang dojol ma ragu-ragu, gabi marsobahod debatana di portibion, mangaluli hagugoon ni portibion, asa benibana eksis dalam jabatannya, dalam ekonominya, dalam eksistensinya. Ani kadonga saha porsiaun estomihi adalah membaharui cara berpikir dohot haporsiauta bahwa Tuhan menjadi benteng keselamatan kita, benteng kekuatan kita menghadapi berbagai persoalan hidup kita. Unang murah-murah kita madok Kristen, tapi kita tidak mau melakukan kekristenan itu. Tod di porbadia do nama jauhita. Alani dang hola pikiran ni jolma, lahu mangatusi barita nauli. Ada banyak persoalan kita jumpai di tongan ni bangsot tahun. Akadongata sekte-sekte yang berkembang menafsirkan firman Tuhan dari pikirannya sendiri, dari perasaannya sendiri. Gabililuma akajolma nani jamita anak. Dada masa dulu dia kepiga-piga tahun nasalpu. Adung duna madok dang buyan langun mudar. Dang buy tardidi hola percik. Dang buyon, dang buyan. Padahal firman Tuhan sudah mensahkan segala sesuatu telah disempurnakan dalam Kristus Tuhan. Amin. Ale mulalani sahik dua tong dang buyan langun mudar, silahkan. Ada orang yang membenci adat, yang menjadi karya
leluhur kita yang sangat kaya itu, yang sangat berharga itu. Tapi oleh karena penafsiran yang sangat dangkal, membakar semua karya-karya leluhur kita itu dan meninggalkan budayanya. HP nian modernai budaya doi. Ada banyak orang yang terjebak dalam cara-cara berpikir seperti itu. Hidup bahen Huriat HKBP harus tegas dalam pelayanannya, dalam memakai alat-alat perangkat pelayanan. Bibel Tai, Alkitab adalah sumber dari semua hukum-hukum yang ada, aturan-aturan yang ada di gereja HKBP. Bahkan agenda, tata ibadah, liturgi menjadi perangkat satu-satunya untuk kita bisa melayani jemaat bertemu dengan Tuhan dan sesuka hati. Hidup baik di HKBP, puncak ibadah kita adalah pemberitaan firman Tuhan. Jadi mulodong akan laut luar pas jamita rugi mana sida. Ale molo satu kido tu luar atong mulak muse ba mau lihat Madinah sida. Lapatanna di Huriat HKBP pemberitaan firman itu adalah menjadi puncak ibadah kita. Ale yang go di hurian asing puji-pujian do gabe puncak ni ibadah nasida. Itu bahen sada ayat pelagu boy do 10 hari paulah hulak. Sebab itu menjadi puncak ibadah nasida. Anggo hita daun jamita ido. Alai itu jamitai ikom marujahatu barita nauli. Dan hola pikiran ni parjamitai. Dan hola pikiran ni namasahaton hatai. Alai sian barita nauli laho patuguhon rohatta mabuka pikirata bahkan menegor. Sebab firman Tuhan itu seperti pedang bermata dua. Dakola patabu-tabu si pareon. Dakola babemekel. Sekaligus menegor kita ketika saya salah. Dengan firman itu, maka Roh Kudus akan mengingatkan saya untuk bertobat. Amin. Jadi mulutung piadong nasala, marhiti hatan itu hatai ipasahat tuhita, sutung haci rohatta. Alita pauba marohatta. Ido pakorhon di barita nauli. Sebab firman Tuhan itu tidak pergi hanya begitu saja. Tapi dia akan kembali dengan membawa buah natonggi. Jadi dang hasal rohi ta amangin hang. Tu parmingguanon. Alai asamar parbuwe dong. Jala hidup pajuon itu di perbadia barhite Yesus Kristus nama dok. Dada au mamilit. Dada hamu mamilit tau. Alai au do mamilit hamu. Asalau hamu mar parbuwe. Asa parbuwe munai. Gabi parbuwe natonggi. Semua kita terpanggil menjadi saksi. Ini Kristus. Songon halak Kristek kita. Idu bahina kadunga saha porseaun. Songon dia pakabisuk-bisuk ni portibion. Menggagalkan kekristenan. Mangorai jongjong akka gereja. Tidak akan pernah menggagalkan misi Tuhan di dunia ini. Bui dong di bajolma. Gabe terhalang marminggu alanyakan yang di Portibion. Boy, gudang hidup bahen di zaman ni si Petrus pe ngagudang jolmai gabe dang hot di haporsiauna. Apalagi di era nuaing, era digital, di mana kita lihat setiap hari ada berita hoax, kebohongan di mana-mana. Najulu adung domadokon mulutmu adalah harimaumu. Sekarang jari-jarimu adalah menjadi penentu baik atau tidak. Ai marhiti media sosial ngamurajol mon waing.
Manuratto nakkabarita nasudinggan. Aleh halak sihutok Kristus. Apapun yang terjadi, dia akan memberitakan kebenaran Tuhan. Kebenaran firman Tuhan. Sekalipun ada orang yang mengandalkan media sosial sekarang, gabe parbarita nauli, alai parbarita nauli, holan patang-tangi, manang pasahaton akabarita na tonggi-tonggi. Pengalaman gereja sepanjang zaman, bertumbuhnya teologi yang sukses. Teologi yang mengandalkan bahwa orang diberkati Tuhan itu adalah orang kaya. Melumar pogus dang di pasu-pasu Tuhani. Ima ajaran nasida. Mulu nasarong dihadihana pardosa nautusan dui. Ima pengajaran nasida. Ini menjadi tantangan bagi gereja. Adong dunong kaparbarita nauli. Dangolo menegor jemaat. Nakpetaho. Gudang akapangalahona na sohaseya. Menyampaikan firman Tuhan hanya sebatas yang bisa mengenakkan telinga. Alenggo HKBP satu sadarion. Selain dari Alkitab, agenda tata liturgi HKBP juga menjadi perangkatnya menyampaikan berita kebenaran Tuhan adalah melalui RPP. Ruhut Parmahanion Dohot Pamicangun. Buasa meludang di pasah atau nakadamang dainang. Rarak makasahit na masa di Portibion. Abu HP marsi dua-dua inadeba. Boydu HP menikah di luar ahadugar ni. Nah, hamil di luar nikah dan lain sebagainya. HKBP harus tegas. Molo tarboto. Ale mulu dibudi-budihan atong barusan na medok debata. Tapi sebagai orang Kristen kita harus jujur. Adong di salah gereja nahyani layanan. Memang jemaat yang baik. Jemaat yang tidak mau bersembunyi. Ngasalalak kaburuna. Rodo ibana tu pargodungan. Tu bagas ni padita. Mangido salah. Pabotohon. RPP hamuma beruki. Tapi ada orang menyembunyikan sahid-sahidna. Ujungna disadatik ki habotoan mak. Itu banarung situ tamanukun. Harwa berbicaralah atau mungkin bergabung dengan jemaat-jemaat yang lain. Kenapa sih HKBP tidak mau memberkati begini? Oh tidak bisa. Tapi ketika diberkati di jemaat lain, kembali ke HKBP diterima katanya. Odang bui, ikoboto odoi. Binereng mak. Tanggal 3 pamasu-masuon na. Tubuh geleng na. Bulan 3. Berengod deh. Tutu bayinom ma sang situsi. Taho doi. Dihurian asik banasida tarpasu-pasu. Mula-mulak tu HKBP ala sihol rohana. Dan masalah tajak kodoi. Ala itu kota tegor do nasida. Itu bahan ketika ada RPP jangan pernah pindah gereja. Tapi akuilah kesalahan itu. Tunduklah di hadapan Tuhan. Dan gereja tidak akan selamanya menghukum. Minimal ono bulan ibana. Dibereng maju haburjuonna. Dukoni titik-tik ko may ibana musigabi ruas na burju. Tujuluanon. Akadong sa persen itulah. Cara-cara bahwa gereja harus memberitakan kebenaran firman Tuhan. Jadi dang asal marminggu hita, dang asal marhuria hita. Tetapi betul-betul kita menghormati firman Tuhan yang telah diberitakan dan terus menjadi pelita. Hidup baik disuruh hita. Firman itu menjadi pelita. Bagi kegelapan dunia ini. Bagi perjalanan banyak orang yang mungkin sudah ragu-ragu Kristenonna. Akadonga sa porseaun
Ibadah tahun nuaing online doon. Gudang dua karuas tanah minggu dupe di Jabu. Langsung ini dohu pasahat tami barita na ulion. Nang di dia na sidang begi jami tahun. Estomihi songon guarni minggu tasadarion. Tetaplah berpegang teguh bahwa Yesus Kristus menjadi benteng pertahanan iman. Bahwa di dalam nama Yesus ada jalan keluar untuk setiap persoalan kehidupan kita. Bahwa Yesus yang dulu memberitakan kerajaan Allah, sekarang bahwa Yesus yang harus diberitakan. Siapakah yang memberitakan itu? Hitama, Huriana, Hamudohot tami, Hita sudi, tabaritahon ma holong ni Kristusi. Songon dia dah holong na tu hita, akadamang dainang. Gudang do. Firman Tuhan katakan, Allah memang Allah yang pencemburu. Allah parimas, debata parimas. Alai tumibodo holong ni rohana sian rimasna. Amin. Tumibodo holong ni rohani debata tu hita akadonga sa porsiaun. Melutaberek tu pudi ahado nautajalo sian debata. Sahatu sadarion dia manaung patar di bait debata tu hita. Kita memiliki keluarga, kita memiliki jabatan, memiliki ekonomi yang diberkati Tuhan, memiliki anak-anak. Ngadung bi namar hasohotan, adung naneng sohot, ngamar pahupu, ragam dupe sidayot tasian horong ni rohani debata. Bukankah ini harus kita saksikan? Bukankah ini harus kita ikrarkan? Akan kita beritakan? Harus sebagai orang Kristen. Idia pehita maringanan ikon akuatado siya debatado haroroan ni saluhut. Ikon debatado ujahan ni ngulutta. Nang diarsak, nang dilas ni rohapi. Jala ido haguguon niya kaparhaladuna. Mauliate dia mang situa nami yang mang luber raja yang hari ini akan dilepas. Memasuki masa purna bakti, masa pensiun haparhaladoon. Sekalipun HKBP menetapkan tohonan haparhaladoon itu sampai akhir hidupnya. Dan songon GPIB hita periodik sehali 4 tahun atau sehali 5 tahun. Tapi tohonan yang ada di HKBP adalah seumur hidup. Tetapi umurnya sesuai dengan aturan HKBP sarupa doi sudi. Siapa dita satu perhaladu situa ono 5 tahun macohok maibana sian haparhaladu uni. Secara struktural, secara pelayanan dalam gereja. Tetapi tohonan itu melekat dalam dirinya. Hidup bahir satu silangi tersurat do warnai situa adui. Mauliate madi Tuhan, buina sida mangulahot tohonanna. Melahu bereng dari November 1998 hingga hari ini. Ni dampingan, ni donganan ni inang naburju, boru simamora. Sekalipun di akhir-akhir ini, inang sudah mengalami masa tua dan sakit yang menjadi lawan inang. Puji Tuhan sahakdo tohonani diula amatta. Jala di pasu-pasu di batado hamuna. Dihadirkan hagabion anak-anak. Ngamar pahupu, ngamar hela, ngamar parumain. Inilah yang perlu kita beritakan, kita saksikan. Burjunai Tuhani Tuhamuna. Burjunai Tuhani Tuhita sudi. Kami juga yang lain di sini, boha sahak do tohonan nami sahat 25 tahun ini. Itulah yang mungkin dipikirkan oleh teman-teman parhaladu. Aladong dudeba satu ngedalan haparhaladu unnai. Adong dudeba di sada huria nahulayani.
Ala ni gudang ni persoalan ni ngoluna. Papikir hutu pertibion. Gabi gudang maalona. Padi tapi gabi alona. HP di tohonan ni 7 ulaun tohonan ni situa. Sada dongan ni padita. Lahu pauliulion huriana. Ido. Dan gabi alo ni padita. Alna gudanga dua kadonga perhalado gabi alo ni padita ibana. Ala buah pikiranna di pangasahon. Ujungna gabi gudang masahikna. Dan robi bar minggu. Dan diula betohonanna. Hiamati nopot. Buah sedang lebih huamang mangula. Dia lusi ma apakah canda atau tidak. Meluhubere ngaged daya mang. Botar sudina. Apa begitu jawaban? Padahal tohonan itu sakral. Tohonan itu bukan dari manusia. Tapi dari Tuhan yang empunya gereja. Ada yang milik tahuriaun. Milik ni Tuhan Yesus do. Bahwa dia adalah kepala gereja. Hidup baik terjauh kita sudi. Lau marsoba ulu ni huriai. Ima Yesus Kristus. Hidup baik nak kadongan saha porsiaun. Tohonan-tohonan yang ada di HKBP pada awalnya adalah tohonan pendeta. Pendeta disudin yang mangulahuni. Aldang mungkin sanggup seorang pendeta melakukan itu. Maka disagima ulauni. Adong matohonan guru huria. Adong matohonan bibel pro. Nang mengaradoti kaulaunnya kaparupuan. Ay najului halak batak. Akaparupuan terbelakang dok. Ale Roma parbarita nauli siap parupuan. Ya jari maun hayason. Ya jari maun majaha maretong. Dolan na asing. Lebih berkembang. Nak pesatu sedarion. Akaulau ni bibel pro. Hulan na marjami tahi. Saya dong bi. Alidang diulau-ulaun na sebagai ulat tohonan bibel pro. Gudang. Adong matohonan diakones. Na mangaruti ulah para sini rohaun. Tuak ka anak yatim piatu. Tuak ka na tua-tua nong jompo. Na mabalu. Mereka adalah pergi ke sana. Memberitakan firman Tuhan. Adong ma-evangelis. Dari kalangan jemaat yang mau. Belajar tentang misi. Misiologi. Marbarita nauli sahatu aka desa nawalu nasorong do piagamana. Irubahin najulu Kalimantan ini adalah penginjilan. Sahatu Borneo inna di Bukit Detai. Arah Bengkalis, arah Mentawai dan lain sebagainya. Itu adalah penginjilan-penginjilan HKBP. Di mana banyak jemaat yang mau tanpa digaji. Mereka pergi memberitakan Injil. Alang di Jakarta nuaing nagudangan 2 karuas di Huria HKBP yang sudah pensiun. Tapi masih tegap, masih kuat, masih segar. Belajar beberapa tahun tentang misiologi. Dan mereka terdaftar di HKBP sebagai seorang evangelis. Kemanapun mereka pergi, ay ngakanang mora nasida. Ngadong di nasida, amar lobi-lobi dohonon sian sinamot. Sehingga mereka menyerahkan hidupnya untuk menjadi evangelis. Daku bauta dong manusia tonga-tonga ni huriat tahun. Adong naulu gabe evangelis. Dungi adong masih tua. Mangaraduti akau laun. Disudi sektor. Disudi kategorial. Gabe dongan ni padita. Lau pauliulihon harajau ni di bata. Mengajarhon hata ni di bata nasi tongi na bonari. Asa mangulu haproseaun ni ruas ni huria. Asa takas martuhatot Tuhani. Unang ragu-ragu. Sekalipun zaman ini banyak menggerogoti kita. Untuk tidak percaya kepadanya. Alehot marhaproseaun. Sebab Yesus itu. Songonido natuari sedarion satu naneng roh. Amin. Sarupa doi. Ido bahin Tuhan Yesus tidak berubah. Ido kan detai. Romahalakan Muhammad juga. Ini namanya.
Alang ulo talu na sida. Karena firman Tuhan mengklaim dia tidak berubah dari dulu, sekarang, hingga yang akan datang. Zaman bisa berubah, tapi firman Tuhan tetap untuk selama-lamanya. Biarlah kemuliaan Tuhan melimpahi kita. Aroi bana tu portibion mabuan hasangapon nai tuhita na leaon asa doh tita marsangap. Jala sada cita-cita ta sien na tului hagabeon hamoraun satu adalah hasangapon. Hasangapon ni Tuhan ima boy miad dihita. Marhitiak kanguluta yanak kota marsangap manatorasna ala dinggan pangalahon ni gelengna. Marsangak ma natorasna ala burju akad nadinggan ulau ni gelengna. Ima cita-cita tak. Dalam hidup pakorhon ni barita nauli, setiap kita mendengar firman Tuhan, biarlah kita menerima kemuliaan Tuhan boleh terjadi atas hidup kita. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mauliati Tuhan nungahutang kami barita nauli. Estomihi ima guarni minggu sadari di hami. Pabotohon dalam mengodol hotu hami. Pabuah hodo partano batuan nami. Ojahan ni haporsiaon nami. Asa manangah pinamasa di ngulu nami. Las niroha nang arsak pe. Hodo si tiruon nami. Hodo si ihutonon nami. Hodo si pangasahonon nami. Pasu-pasu mahatam jala pargugoy mahami mangula hotsa. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Taparade may deta, tapasaha mapiliata 2A doho 2B. Di tanda debatan nadi ibanai namen benang nabalga dina sabangsoi sona nasa dasiani
sahat mahita paborhaton amata situa es luban raja memasuki masa pensiun sian hapar ladoon. Taparade ma edeta nomor 706 ayat sada dohot ayat 2 Roma kadonga parhalado tujulu lausongonima amanami situa luban raja dohot inanami. Godang ni pasu-pasui dilehotu aki terlubiasi-asimi marite anami jaloma Yesusi balui Boya bongot tu surgoi Marnida sangapun mi Tundung nang ale-ale balason roh aki alaina umuli boyau anak me jaloma putih Yesusi balui boyau bo ngotu surgoi mernida sangapun mi Hamua kadongan sahuria itaida donuaing di tonga-tonga jongjong amata situaun nunga digohi nasida pangulaun na di tonga-tonga ni huriai hobartu aturan doho paraturan ni huriat taha kabipi tutu holan sian ulaun formal do nasida pensiun alayang gotohonan hasit tuauni manoktong do niradotan nasida sahat rodi saliling ni lelingna alani tamado pasahatot tamauliati ni rohatta tutu hatta naung madongani marguguihon huhut patauhon nasida salilingon lahu mangulahon tohonan nasahat tu nasida akup ni tamado huriat tamadok mauliate siala pakubasion nasidai ay dipelehon nasida do roha gugu doho tikki nang sinadongan na lahu mangula ulaun hasit tuauni alani di bagasan udu doho serep ni roha jela di bagasan roha mauliate tapaborhat manasida sadarion memasuki pensiun sian hasit tuaun. Hamu amang situa nami situa sondang lumban raja. Hobartu aturan dohot paraturan ni huria Kristen Batak Protestan. Nunga digohi hamu pajuwon nasahat tu hamu marhobas di tonga-tonga ni huriai. Ima marhite naung boho umur muna 65 tahun. Namadok moliate du huriaut tutu hatta napatauh kamu marhobas hobar tutohonan nasahat tu hamu nunga digohi hamu pangulium muna na pinatadat muna ditiki majalo tohonan hasit tuauni yuloh kamudo na pinangido ni tu hatta namadok sahat ula tohonan mi namadok moliate manuaing saluhu ruas ni huriaon di siala pangulau muna nasalilengon di natok tong huriata hakabipi sentosa Samarindaon anggia mamar parbui pakubasyo munai tupahan itu hatta gabi pilihan na hucus di adopan itu hatta dalam abuah pasu-pasu dihagagad dan ya haporsea
dohot hatutugu ni haporsiaon nang di tonga-tonga ni hurianai alani martangyang mahita ale debata nami debata nagok asi dohot horong ni roha doho mangasahon horong ni rohami dohami roto adopanmu lau pasahaton hamauliateon ni rohanami siala pangurupionmu di naposomon salileng di pararhoi bana marhubas di huriai nungasahat diulan nasida tohonan na pinasahatmi alani sai tupak ma ramos marparbue ni pakobasion nasida nasalengon di tonga-tonga ni huriami patugu ma nang haporsiaon dohot pakirimon ni ruas ni huriam asa toktong manatap tuhanguluan nasaleng nililing na nang naposomope nang marhubas nasalengon di huriami mamuka sadarion pensiun ma amanamion sian ulauni ramu ti jala patugu papos rohana sida tuho ariad doho borngin asa ia pensiu penasida sian ulauni alai unang mamat cohot mabuan halak tuhaluauni tangan munagok pasu-pasui mamanugunugu nasida dia kaari-ari ni hatu-tuaunna asa toktong manaili tuho ay siyak ko do haruan ni sonang ni roha dami dohot las ni roha napolin pasu-pasu manang keluarga yanakon rodi pinoparna sudina songon upa ni pakobasyon na sida di huriami akop ni dang lupa hami mangidohon dak terbahin suadong hagaleon dohot haurangan ni situa namion lahu manguloy parsuruommi holong mima makukupi saluhutna saya jalo mapujian namion marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mari demahita 485 ayat sada. Dongani ya Tuhan, sondangi roh hakim, pangiring di mata, patongonlah kaki, sondok sudah gonggu, padot pikiranmu, engkau beriku, mengulang-ulangmu, aihina lomoni, urupi rohaki. Tabigima dijaha sertifikat pensiun sian hasitua. Hujaon hamima piagam penghargaan tunahu haholengi hami amang situa sodang lumban raja. Piagam penghargaan dan ucapan terima kasih Huria Kristen Batak Protestan Resort Sentosa Samarinda yang berkedudukan di Jalan Sentosa nomor 1 Samarinda menyampaikan penghargaan yang tulus serta terima kasih yang sebesar-besarnya kepada nama Situa Sodang Lumban Raja tanggal lahir 14 Februari tahun 1958, alamat Jalan Awahab Sahrani, Gang 45, RT 13, nomor 27, Kelurahan Gunung Kelua, Samarinda, yang telah melaksanakan tugas pelayanannya sebagai Situa di Huria Kristen Batak HKBP dari tanggal 29 bulan 11 tahun 1998 sampai dengan tanggal 19 bulan Februari tahun 2023 di Gereja HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, Sektor 3. Telah mengakhiri masa tugas pelayanannya
pada umur pensiun 65 tahun pada hari tanggal Minggu 19 Februari 2023. Dengan nats, aku telah mengakhiri pertandingan yang baik, aku telah mencapai garis akhir dan aku telah memelihara iman. Sekarang telah tersedia bagiku mahkota kebenaran yang akan dikaruniakan kepadaku oleh Tuhan, Hakim yang adil pada harinya, tetapi bukan hanya kepadaku, melainkan juga kepada semua orang yang merindukan kedatangannya. Tertulis dalam 2 Timotius 4 ayat 7 sampai ayat 8. Samarinda 19 Februari tahun 2023, Pendeta HGP Resort Sentosa Samarinda, tertanda Pendeta Marganda Lubis STH MI Kom. Demikian pembacaan piagam penghargaan. Terima kasih. Ahu Padita HKBP Resort Sentosa Samarinda, mardongan pos niroha di debata ama dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohot di parbadia. Mamuka sadarion waborhatami mahamu pensiun situa. Saya diparar tuhatama pakobasyo muna nasal lengon di tonga-tonga ni huriai tau sangap dohot puji-pujian di kuarni tuhata. Jala diramuti mahamu nang dia ka ari-ari si dalam muna dope tutiki naroon. Amin. Amang situan nami hobar tuaka ruhut nang yatirhon ni huriata songon ucapan terima kasih ni huriat tahun atas pelayanan muna manggohi ulaun hasit tuauni pasahat tamima songon cendramata tuhamuna marsangak matuhatta disudia kapaku basium muna. Lausongonima piagam penghargaan dohot ucapan terima kasihion pasahat tami tuhamuna pabua mamukan di minggu sadarion nang pensiun hamu sian hasit tuauni di huriat tahun horas ma. Saunari talanjut mamusi acara ta tapi gimana madokata mewakili sektor 3 alani tiki di pasar tamima tuna mewakili mau lihat mewakili ruasan sektor 3 pinanggino matu amang si hotang. Oh enggak. Shalom. Horas madihita saluna songon na pinangidone
pangulani huriata nakingan pasahaton hata ima di naung pensiun amanami situa sondang lubar raja topet saderion. Kami sian sektor tulu mewakili Manua Edison pasahaton masai gudang hamau liation ni rohanami di pelayanan ni amang situa lubar raja boido horasahon kami selama 25 tahun amang namakubasi di huriata terlumobi di sektor tulu makorhon perubahan ni rohani sektor tulu lam gada haporseaon ni ruas ni sektor tulu mangarimangi firman Tuhan jalan nambangula hosa di ngoluna. Mau lihat amang situa nang songoni di inanami na mangaleo dukungan sangat besar tu amanami na makubasi hasituaon na dohonon nami mau lihat godang inang gogo munai pos dorohanami tu amat debata patu paon na sikka ni nauli na niulahon ni amata na niulahon muna inang pasahaton ni debata do tu hamu akka haulion. Mau lihat ma di amanami, mau lihat di inanami. Selamat ma di amanami nang inanami madalani masa pensiun didongani itu hatama ngulumuna sahatu tikina nangro songni mah hata sian hami ruas sektor tulu mau lihat Ujohon hami ma na mewakili madohata sian parhalado hala amang situa pesiahaan. Shalom, horas ma dihita saluhutna. Magido tiki hita aga adok tambah na carata na posdoran nami boy gabe makron silasti roha dihita. Na hormati kami amang pendeta resort, amang pendeta lubis, sude rekan parhalado sulubi hamuna amanami inanami do naposubulung naro apala di bagasat tikyon. Iso kami jongjong mewakili parhalado laho pasahaton hata borat-borat tudongan nami amang situa lubar raja ima dinapurna tugas nasida manang pensiun. Tuhamuna amanami situa lubar raja perjulu maduk melatih tatu Tuhani di siala di bagasa sape tu tikyon buido hamuna di pabor hatani Tuhani dinalahu pensiun. Alai sada si garis bawahan nami pensiunon ini hanya untuk persyaratan administrasi di HKBP. Datung nagabi na sudah gugu hamo amangate. Daw anggo fisikmu so indok ni jamite nakaningan nunga gurang akan pensiun noaing gabitong melayani alani dia alani tong adong di boto alahi bahasa bahasa ni Tuhan hahi pasunan lo ni Tuhan. Jadi napos dohan nami tuk piamu pensiun boy do petong hamu mangula di tonga-tonga ni aka jemaat di son di tonga-tonga ni huriata lubi tu aka dongan parhalado
dangikun na siya na maragid dayate. Mamerang dia karena orang lubi, dia karena kebutuhan ni Huriata sangat dibutuhkan dosia kamuna songodongan nami para laduna punjulu pensiun. Jaladak kola tuhamuna mangdaw. Tua kaparadota karong na perjulu pensiun seringgo hamia ka parado palona aktipon martukar pikiran tunasida boha manang manukun songod dia doa kasilakal kahonoton boha asa maju jada sada huriai di bagasan holong nasihat Tuhan ni. Postur hana memang di kesehatan alion ni Tuhan di hamuna bui matutuyan nong gabi pergono muda tujuan narion asa bui hita rapat bui mambay na kapemikiran na duminggat di tonga-tonga ni Huriata. Tu hala inang dison. Inang nuaing memang kurang sihat do inang ate. Alay sido honon nami. Mamere kita inang. Nakani huberek ini tero ilu ni inang ate. Hape nakaning masuk inang tu solas doroha. Alay yakit daw inang ate. Nagbusa habalgaw na rohani nanggo terharu buya mangot tabereng sampai tu na pensiun siya karejo pensiun siya situa ate nangate di urang marsakot to ngate ate nangate kita bisa fisik kita sakit tetapi jiwa dan ini kita harus senang ya bereng nih rodo bereng sudah ka poparamu ate nih anak buru hela beh hipas-hipas sudah mamere ngamangon ay buhay rubere ngota otika kasih tua dak se sudah buhay sahat majalo pa di pabor hat pedita resok na lau pensiun ate jadi pos rohani inang fisik ninang boleh sakit tapi jiwa kita itu harus mengatakan sukacita dok kun inang dibuat roham oleh hati ma Tuhan amat takok kape buhay do sampai pensiun gudang ko hami si tua inang dak pensiun ngadia gedai ate jadi asalas rohani nang ate nang dah bereng neka peparamon dan untuk semua anak-anak amang situa ini mulai dari dulu mulai anak muda saya sama bapak ini di Balikpapan ya sampai pensiun ini ketemu ini ada di sini kasih dukungan moral ya tadi makna khotbah itu yang disampaikan amang pendeta itu biar sudah pensiun tetapi lihat itu fit dia ya secara fisiknya masih bisa ini ya mengulai ini bisa ini kasih support yang bagus apalagi paruh mainnya ini ya ada datang paruh main ini gak ada wah ini cuma anak ini ya nanti pesankan sama istri ya lihat bapak ini itu lihat senyumnya itu pensiun masih senyum apalagi kalau udah menjalani ya itu pesan dari kami jadi pos marohani amang do inang sudah kami do ngamu perhalado lubi ruasta kepe sentosa mana engkau kamu na asang dia di perdalanan di perngulunon paborat kami mahamu di bagasat tangiang asang dia tu salilenga tangan itu hama nama dongani hamu pos rohamu hai penek pensiun nama tong ate jemulu las rohamu ber kami sada semangat tu hami kana nang pensiun jadi mau lihat ma salaim do nami mah perpudi Tuhamuna di paborat kami mahamu do tangiang lubi maritatan itu hani nong pinasahat ni na poso na nakaningan horas ma dihita saluhut na butima noaing sahat ma pangapuon sian amang sintua es Luman Raja. Salam. Horas marihita saluna. Nau parsangan pihami ang padita margada lubis dengan perhaladu sude narong di tikion. Terlumobi ma dihamu amanami nanami ruas ni HKP Santosa. Jongjok kami di son perpudi mon sial langgatanon kami makatai. Jadi
Oma pensiun nami na patuluhon. Pensiun si perusahaan 2 hari, pensiun si kuliah sehari. Tinggal sana nama si pai mau. Alai dilihat di Batar bera aka umur na gajang tuhami saat tu tikina ima pensiun na terakhir. Mau lihat ma di hamuna salut amanami nanami. Kami mengula sesuai dengan aturan Huriatta. Mulai kami masuk situ atau 1100 siap lalu saat tu sadarion 25 tahun. Alai lernik kami di sektor 2 do tiki. Jadi 2 do kami tiki learning amang tapu bolo nahinan. Jadi dangarong gope naolo tiki situa. Alai sadarion dohno nami ma. Unak polo mabir hamu waka manami na poso gabi situa. Bolon amat-amata dosian kemanusiaan situai memang melebihi dari segalanya. Aro artinya situa. Bolo situa nongi perdagi kami sitong ma na tua-tua. Ima nasalilingon diberi kami di persangapyak kadongan di persangapyak kadanak sudah matahe oloreba tu sada tempat ngaro amang situa lo samudalan moleate ma di tuhatta nama alion asangapem mai noang di aka perhalado jadi sutong mabir hama ka manami na poso lau situa molo nirimang-rimangan situai na poso ni dia bata bolo na poso ni tuan inna pangeran. Jadi kami pe termasuk pangeran do di Huriau. Dia mah urok kami mungkin gurang-gurang apalah gagah kami ditiki dang situ pe. Do masuk situ gabi tampan gabi gagah. Jadi unang pol mai ber kamu maka dong situ gagah do sude. Jadi ma dohno nami tuhamu aka manami na poso asa unang mabiar na parpudi ima sitong matua masitong be matua ono 5 tahun alai masuk tu lansia tetap poso iguari ma lansia na poso jedak ya matua jadi pos marohamuna kamang nami kano poso dak ya matua masuk tu lansia tetap lansia na poso jadi kami pe nga masuk lansia 3 tahun salpu. Jadi unok polo mai birah muka nong dongan nong matua pe masuk mamu lansia. Tabodo di lansia ini hiburan dong se arong di tonga-tonga ta marsiarean ana perlu di pernguluan tung tabodo lansia. Iber kami ngagodang karunga lansia di Huriatta alai dang masuk debe tu anggota ni lansia alai posodoro hanami ditikina masuk mahmuna tu lansia hamu amanami nanami memang dang optimal debe kami nasalilingon mangula alani ulon nami nasalilingon pidah kami tu sok tau 10 sada lerni kami tau 10 alai ditabalhon tau 10 lalu. Tahun 10 lalu kami mengikuti pendidikan di sekolah tinggi perminyakan. Pindah kami tu Jawa tahun 2000. Tung saya di Tabalhon tahun 2000 pindah kami tu Jawa. Jadi di Jawa mulak muse tu son sianom muse mulak muse tu Jawa sampai 3 hari mula hulak tu Jawa alana pendidikan nami tiki pendidikan berjenjang. Jadi mulai tema marhite bahasa-bahasa itu hatta dilihat di kami tiki lau mengula di pemerintahan tiki di perminyakan bui lolos kami mengikuti mulak muse tu Samarinda. Pola 2 bulan 2 kami di Samarinda mulak pendidikan terpindah kami tu Kalbar. Di Kalbar kami kurang lebih 3 tahun. Alai jubah nami tetap disuk kami tu san.
Jadi molo arung tikina dang arung manang dang arung situa nabui melayani di gereja, kami siap datang di tempat baru. Tulu tahu kami di Kalbar, pida manusia kami tutarakan kurang lebih 2 tahun di sape kami tonggo mangula ulon ni Tuhani asal madileon sian huriai. Jadi kia kami menolak bola dong akka ulon na taringot tu ulon ni debata dakkia mula. Kami pesiuma di sian perusahaan sian tarakan direkrut mahami muse dikaryakan tu Pertamina Patraniaga. Di tempat tu mahami di Kubar, sudah setengah tahun kami mengula di Kubar, pesium sini. Tang tolak be ala pada waktu tambang dan beroperasi ala ni harga nina na tidak memadai. Jadi kami mengirim matiki asal be gereja di sana. Kemungkinan dang mampu perusahaan membiayai sudah ke karyawan. Dung pesiusianan kami sempat direkrut tu perminyakan di Muara Tewe. Jadi sempat kami seminggu sian Banjarmasin tu Muara Tewe mula hulak lahu mamereng situasi. Ala kondisi ni perusahaan ni dan memungkinkan taringot tu seleri, jadi kami menolak. Kami dilihat waktu kerja 3 bulan, libur 2 minggu. Darung dongan ninat tadi jabu, kami menolak. Jadi mulai sini satu naing, ide kan nabi kami di Samarinda. Oleh hati di Tuhatta, tung soni pe dang optimal kami di Huriata. Batu hatta ma nama dongani kami, Tuhatta ma nama dongani kamu saluna ruas ni Huriata, asanggiat 7 lonon. Di bagasa dame las ni roha hita, la mamuji Tuhatta di Huriata nabulonon. Kami pe sonido mengidu tangiak kami di hamuna amanami, inanami, di inanami. Nah orang sehat tikion, ba anggiak ma ditikina lam sehatna inanami, bui kami tudul tuturuan la menghutun aka ulon ni Huria, termasuk aka pertangyangan PHD doakan asing gobe. Soni mahata sek kami mulai atame di hamuna manami inanami salukna Tuhatta ma nama masu hita butima. Tapa ujung ma parminggota taparade may deta nomor 140 ayat 4 rimahita salukna jongso. Asimarom ale debata pasat matam tupai nama sudenani ulanina posomi sabar mamartua sude jol mape. Tatangyak kon ma piliata. Ali debata aman nami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot na sauli basa na mauli utos. Upasahat tami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti. Asa huparhaseang hami pilihanon. Pati bulhon harajaum mo dito nga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami godang ni sileon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Nasanani leoni tandirani pamataku Hosadot gogoki rani salut hartaku Kupasahat Tuhan Nasa usatong kudo Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaon, say saut malomo ni Roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Se sama dosa nami, songo panesan nami di dosa ni dongan na mardosa Tuhan. Una kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ayo dona puna harajaon dot agogon rodi asangapon salileng ni leleng na amin. Ulak mahita di bagasan dame tajalo mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala pasaurhon ma damena tutodim.